Merhaba, şimdi Akrotiri kazı alanındayım. Santorini'deki müzeyi gezmiştim. İşte o müzede sergilenen her şey bu kazı alanında çıkmış. Ona bakacağım ama tabii ki resimler falan burada öyle şeyler yok. Harabeleri göreceğiz büyük ihtimalle ama yine de dedim ki bir bakalım, bir görmek lazım. Burada mesela giriş ücreti 2 katı. Müzenin 10 euroydu. Burada 20 euro. Bakalım ne var, neler var, neler yok. Evet, tarih öncesi kent diyor. Okun ilerlettiği yerden gideceğim. Bakalım. Ben burayı açıkta bir yer sanıyordum. Nasıl Göbekli Tepe kapalı? Burası da kapalı. Bu öğlen sıcağında gezmek için güzel. Ay ne tatlı köpekler de burada uyuyorlar. Şimdi anladığım kadarıyla tam burada o demin resimde gördüğünüz şeyler bulunmuş. Küvet falan da mı var diyor, bilmiyorum. Yoksa biz buradan çıkıyor muyuz? Hangisi doğru yol? Neyse ya, gireceğim, çok fark etmeyecek. Öbür taraftan mı girseydim? Evet, şuradan başlayayım ya. Evet, bu taraftan başlıyormuşuz. Antik kentte ilerleyelim. Ne diyor? Kuretes Street. Caddedeyiz. Şu merdivenlere bakın. Evet, burada da duvar resimleri bulunmuş. Diyorum ya. Yani bu şeyin tam uzmanı değilsen, arkeolog değilsen çok da fazla anlamıyorsun. İşte buralarda yaşıyorlarmış ama düşünün, bu adada su yok mesela. İçme suyu yok, dışarıdan taşınıyor ve deniz suyunu arıtarak tatlı su elde ediyorlar. Yani yüzümüzü yıkadığımız, elimizi yıkadığımız, duş aldığımız suyu. Acaba bu kadar böyle binlerce yıl önce burada suyu nasıl elde ediyorlardı? Su var mıydı? En merak ettiğim konu bu yani. Evet, bu bölüm. Yani bir de arkeolojiden kısmen de olsa anlıyorum. Yine de bir şey anlamış değilim, söyleyeyim size. Babam taş toprak falan derdi yani. Hani şunları görseniz ne olacak diye ne anlıyorsun. Gerçekten şu anda bende. Göbekli Tepe'de ve Karahantepe'de daha anlamıştım. Çünkü orada heykeller vardı, direkt orada bulunmuş. Şimdi burada heykel yok. Şu şekilde bakıyorum etrafa. Evlerin temelleri var işte. Diyorum ya, en merak ettiğim konu su. En önemli şey.
Ben de bu sıcakta nasıl gezeceğim diyordum. Bu rahatlık oldu. Tepesinin kapalı olması. Zaten açıkta olsa burası da fazla dayanmazdı. Koruma altında ya, şöyle hep sabit bir ısıda tutmaya çalışıyorlar buraları. Sanırım. Yağmur falan görmemesi gerekiyor. Ah, evler. Bakın mesela şurası nasıl da kalmış. O balıkçıyı nerede buldular? Ben onu merak ediyorum. O en sağlam kalan o balıkçı. Burada masa bulunmuş mesela. Bu evler bayağı net ama ya. Çok acayip. Kaç? 17. yüzyıl, İsa'dan önce 17. yüzyılsa 200 yılda buraya koy. 19 bin yıl önce mi buralar? Bayağı eski. Bayağı. Şunlar da kayrak taşı gibi. Şuraya doğru ilerleyeyim bakayım. Burada bunlar bulunmuş. Önemli şeyler var yani. Şu kısmına da bakayım. Şu yukarılara gezeceğim. Herhalde ondan sonra bitecek. Şurada bir şeyler var. Şuradakiler. Ana sektörü ve doğu dönüyor. Bunları müzeye götürmemişler. Niye acaba? Burada bayağı bir şey var. Şu eski şehre bakın ya. Sokaklar, kapılar.
konularla en çok Almanlar ilgili. Yani şöyle söyleyeyim. Bir, müzelere gelenler hep genelde yaşlı. Ve en çok gelen millet de sanırım Almanlar. Evet. Türkiye'de de zaten kazıları bayağı Almanlar yürütüyordu ya. Buradan bu boğa heykeli bulunmuş. Tüneller falan diyor. Ya şu kapıların hala kalmasına bakın. Benim en sevdiğim resimlerde. Yani bir balıkçı bir de bunlar kesinlikle. Onlar burada bulunmuş. Buraya denk geliyor. Lady'ler. Herhalde şu duvarlarda falan bulundu bunlar. Şuradan geldim. Burası niye böyle istinat duvarı gibi yapmışlar acaba? Çok eğreti duruyor ama tabii. Evet, burada bulunmuş balıkçı. Şunlar bu şekildeymiş. Şuralarda da bunu kurmak falan, hayal etmek de biraz zorlu. Şu resim çok güzelmiş ama bu resmi müzede görmedim. Bakın ne güzel. Bu kapı acaba, şu pencere normal orijinal hali mi? Yani yoksa insanlar mı yapmış sonradan? Bu böyle bu haliyle korunmuş mu bu ahşap? Mesela şu yere bir şey dökmüşler belli yani. Bu sonradan yapılma bir şey. Hani beton dökülmüş gibi gözüküyor ama beton değildir büyük ihtimalle. On some special days, the Irons Creek may have been visible from here. Στα νότια παράλια της Σαντορίνης, οι αρχαιολόγοι φέρνουν στο φως μια σπουδαία πολιτεία που, όπως και η Πομπία, θαύτηκε κάτω από τις τάχτες του ηφαιστείου πριν από 3.500 χρόνια. Τα σπίτια που αποκαλύπτονται μαρτυρούν το υψηλό βιωτικό επίπεδο των κατοίκων. Ένα από αυτά είναι και η δυτική οικία. Όπως όλα τα κτίρια της πόλης, είναι πολυόροφο
Στο ισόγειο βρίσκονται τα εργαστήρια και οι αποθήκες και στον όροφο τα διαμερίσματα κατοικίας. Πολύχρωμες λαξευτές πέτρες πλαισιώνουν τις γωνίες του κτηρίου και τα μεγάλα παράθυρα του ορόφου. Ιδιαίτερα εντυπωσιακά όμως είναι τα πολυπαράθυρα που φωτίζουν άπλετα το πιο ωραίο δωμάτιο του σπιτιού. Παντού υπήρχαν υπέροχες τοιχογραφίες με θέματα από τη θάλασσα. Νεαροί άνδρες κρατούν περήφανα την ψαριά τους, ενώ πάνω από τα παράθυρα μία ζωφόρος αφηγείται ναυτικές εξορμήσεις σε μακρινές πολιτείες. Οι άλλες δύο πλευρές του δωματίου είχαν ερμάρια που έκλειναν με δίφυλες πόρτες. Το εσωτερικό τους ήταν βαμμένο κόκκινο και περιείχαν τα καλά σκεύη του σπιτιού. Κόκκινη ήταν και η αρμή ανάμεσα στις μαύρες ηφαιστειακές πλάκες του δαπέδου. Φως και χρώμα πλημμύριζε το δωμάτιο αυτό. Ne güzel canlandırmışlar, evet. Τοιχογραφίες είχε και το γειτονικό δωμάτιο, ακόμα και στις παραστάδες του παραθύρου. Δίπλα του, απομονωμένο με πλινθότυχους, βρίσκεται ένα αναπάντεχο για την εποχή έβριμα, το αποχωρητήριο. Αποτελείται από δύο κτιστούς πάγκους σε εσοχή του τοίχου. Στο κενό ανάμεσά τους ξεκινά ένας εντυχισμένος αγωγός από πύληνους σωλήνες που καταλήγει σε φρεάτιο έξω από το κτίριο. Οι πλάκες που βρέθηκαν κατά την ανασκαφή υποδηλώνουν ένα είδος οσμοπαγίδας ή ακόμα και συφώνη. Μέσα από το φρεάτιο διέρχεται το κοινοτικό δίκτυο αποχέτευσης της πόλης. Bir sifon sistemi falan yapmışlar yani. Bayağı lavabo. Ας εξερευνήσουμε τώρα το σπίτι σαν επισκέπτες, μπαίνοντας από την κύρια είσοδο. Αριστερά, μία πόρτα οδηγεί στα εργαστήρια και τις αποθήκες. Δεξιά, μία δίφυλη πόρτα ελέγχει την άνοδο στους κύριους χώρους κατοικίας. Το πρώτο δωμάτιο είναι ιδιαίτερα μεγάλο και φωτεινό. Εδώ δούλευαν οι υφάντρες, όπως έδειξαν τα εκατοντάδες υφαντικά βάρη που βρέθηκαν κατά την ανασκαφή. Στους αργαλιούς τους θα ήφαιναν μεταξύ άλλων και τα πανιά των ιστιοφόρων πλοίων. Yelken yapıyorlarmış. Στην απέναντι γωνία, μία πόρτα ανοίγει στο καλό δωμάτιο με τους ψαράδες. Με τόσα παράθυρα μοιάζει περισσότερο με σκεπαστή βεράντα. Δεξιά, μια δεύτερη πόρτα ανοίγει σε μικρό διάδρομο, όπου βρίσκεται μια στενή και απότομη σκάλα επικοινωνίας με τις αποθήκες του ισογείου. Και δίπλα της ένα ερμάριο γεμάτο αγγεία. Ο διάδρομος καταλήγει σε αποθηκευτικό χώρο που περιείχε εκατοντάδες αγγεία τακτικά τοποθετημένα σε ράφια και δύο κτιστά πιθάρια στη γωνία. Μία άλλη πόρτα μας βγάζει πίσω πάλι στο κύριο κλιμακοστάσιο, ώστε να μην χρειαστεί να ξαναπεράσουμε από τα δωμάτια που περιγράψαμε πριν. Συνεχίζοντας προς τα πάνω, φτάνουμε τελικά στο δώμα. Η λήψη αυλής αποτελούσε σημαντικό χώρο της καθημερινής ζωής. Από εδώ, κάποιες μέρες, οι ένοικοι του σπιτιού θα αγνάντευαν και την Κρήτη. Girit gözükebiliyormuş ha. Bu video iyi olmuş açıkçası. Daha güzel anlatıyor. Burası en güney kısmı olduğu için buradan Girit'i görebiliyorlarmış ha. Vay canına.
On the southern coast of Santorini, archaeologists are bringing to light a cosmopolitan habitat, which, like Pompeii, was buried under a thick layer of volcanic ash some 3,000. Ha. Şimdi İngilizce anlatıyor. Daha iyi olurdu. Deminki Yunancaydı. Şansıma. İngilizce altyazıları takip ederek anlamaya çalıştım. Son dönemde o kadar çok Yunanca ile muhatabım ki zaten duya duya öğreneceğim bu gidişle. Yani kelimeleri çıkarabiliyorum falan artık. Burada da bunlar bulunmuş. Evet, neredeyse sonuna geldik. Burada şey bulunmuş. Banklar falan diyor da bu altın keçi bulunmuş bir kutunun içinde. O yüzden burası da önemli bir yer. Bakın. Evet, burada da bitiyor. Evet. Kazı alanı bu şekildeydi. Dediğim gibi profesyonel arkeolog olmak gerekiyor. Daha iyi anlamak için ortamı yani. Ki yine de diyorum ya, yani fena da değilim bu konularda ama daha uzmanlık gerektiriyor tabii, ama güzel düzenlenmiş. O videoda çok açıklayıcı oldu. Siz de geniş geniş çektim. Burada olduğunuzu hissedin istedim. Görüşmek üzere.